Hello there. This is another episode. This is another episode of English Chitchat. ฝึกฟังภาษาอังกฤษ 90% where I speak 90% in English so you can practice listening and interacting in English here only at ฝรั่งอันเมาะ Hi. Hello. You might think that I look a little bit different, but you might not be able to tell because I look exactly the same. สวัสดีค่ะ Hello. Welcome. This is another episode of me getting crazy because it's been a very busy and crazy day. How about you guys? สวัสดีค่ะคุณ Mr. Willie ใช่ไหมคะคุณภูริชยาสวัสดีค่ะคุณ jar job spy คุณ foru lucky okay interesting name คุณ henso boat okay well you guys are really quick today มาเร็วมากเลยนะคะ okay anyway for every episode of English Chit Chat you and me were going to temporarily forget all the fear of making mistakes and just trying to use English because I myself always make some mistakes. So English Chit Chat is for me to get over my fear of making mistakes. And number two, hopefully it can help you get over your fear as well and to see that we can talk, communicate, understand each other just fine. Yeah?โอ้โหที่เห็นผมดีดขนาดนี้คืออะไรครับนี่คือพลังงานเฮือกสุดท้ายของวันนี้แล้วพี่แอมสวัสดีค่ะ Hello it's been quite some time Good night แล้วเหรอเดียวใจเย็นก่อนค่ะ Don't go yet New look ไม่ได้อยากจะอวดหรืออะไรเลยนะวันเนี้ยไม่ได้จะอวดเลยนะ Anyway yeah as you can see today It's a very special occasion. Number one, because my house, the lights went off. ไฟดับค่ะเรียนคำศัพท์ใหม่กันไปเลยนะคะจุดนี้ Do you know what ไฟดับ is? How can we say ไฟดับ in English? The lights went off. Lights went off twice already. วันนี้ไฟดับไป2 รอบแล้วกำลังจะเตรียมไลฟ์พอดีปุ๊บดับเลยแต่มันกลับมาแล้วค่ะทุกคนช่วยกันภาวนาขอไฟอยู่นะคะ Anyway yeah let me ask you a little bit first how are you today as you can see today is a very special live not because I'm wearing glasses ก็คือเหอะนั่นแหละจริงอยากโชว์ เพราะว่าเราเพิ่งได้แว่นมาใหม่นะคะbut today we have a very special gift นะคะวันนี้เรามีของขวัญพิเศษไม่ว่าจะดูอยู่ทาง Facebook หรือ YouTube นะคะ we have a very special gift from โบลอนนะคะซึ่งโบลอนนั่นก็คือแว่นสวยๆแบบนี้นะคะโบลอนส่งมาให้เราได้ใช้ดีมากเฮ้ยนี่เขาไม่ได้อวยให้นะแต่ว่าน่าชอบจริงๆสำหรับคนที่นั่งหน้าจอแบบอย่างเงี้ยแล้วมันกันแสงบูไลท์เดี๋ยวขายไปกันใหญ่ anyway เขาจะมาแจกนะคะของขวัญพิเศษให้เพราะฉะนั้นใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่กดไลค์กดแชร์แล้วเดี๋ยวตอนท้ายคณะจะประกาศรางวัลอีกทีหนึ่งนะคะโอเคดีจริงๆเลยโอเคyeah going back to how are you todayมอบของขวัญพิเศษนะสำหรับคนที่ดูแล้วก็แชร์ไลฟ์นี้นะคะถ้าเป็น YouTube อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายเราจะแจกของรางวัลนะ good and you good it's been a very ถึงก็ต้องปัด it's been a very very hectic day do you know the word hectic เคยได้ยินคำนี้ไหมคะextremely hectic it's like busy but it's like a lot of things going on มันวุ่นวายไปหมดเลยนะคะ so it's been a very busy days and week for me yeah but despite all that I just have to see you guys because I have to show off my new glasses anyway what we're gonna do today is a very interesting topic yeah and
I would love to have a little bit of conversation with you first ขออนุญาตชวนคุยก่อนนิดนึงนะคะ Let's talk a little bit Are you guys learning something new เรากำลังเรียนรู้อะไรใหม่อยู่ไหมคะตอนนี้เฮ้ยมันเหมาะกับท็อปิกวันนี้มากเลยนะเพราะว่าถึงแม้ว่าเราจะไม่ฉลาดแต่ว่าเราใส่แว่นแล้วเราดูเหมือนฉลาด Okay are you guys learning something new anything that you are working on are you learning new languages cooking dancing surf skating digital marketing anything that you are working on right now anything that you are learning right now ถึงจะใส่แว่นแต่ว่าหัวฟูเหมือนเดิมนะฮะ yes there's flood right okay anything that you are learning right now like for me right now I'm learning quite many things actually not really cooking but probably like exercising and also like learning about health something like health related stuff what about you guys are you learning something new right now anything that you are working on right now Chinese language teach me too learning to stay at home without going crazy learning photography photography okay yes I'm trying new dishes oh cooking right interesting oh rope jumping rope jumping I think that's the wordกระโดดเชือกให้ได้นานๆนะคะ interpersonal skill อันนี้เป็น soft skill วันนี้ลิ้นเป็นอะไรเนี่ย Chinese language trading เนาะmaking dessert Everly it's nice to see you today cooking learning Thai language oh that's nice teach me too okay anyway the reasons that I'm asking you this is because you all know about lifelong learning ค่ะการเรียนรู้ตลอดชีวิตเนาะ you know sometimes when we think about learning เวลาที่เราคิดถึงเรื่องของการเรียนเนี่ยเรามักจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันit seems like it's when learning something or getting new skills it's like it's big thing it's so hard so difficult such a long process to learn something new กว่าจะเก่งเรื่องนี้ดูใช้เวลานาน but actually there are some simple things that you can do every day maybe not one particular subject but something that you can do every day to kind of like a brain exercise เนอะคืออะไรบ้างที่มันจะเป็นเหมือนการออกกำลังกายสมองของเราให้มันแข็งแรงและพร้อมที่จะรับข้อมูลคิดอะไรสร้างสรรค์ to have creativity to remember something better to think more critically all these things that you can do every single day นะคะ so I read this so today's topic is 4 things to do every day to become smarter นะคะ4อย่างที่ต้องทำหรือทำได้ทุกวันนะคะเพื่อให้เราฉลาดขึ้นนะไม่รู้ว่ามันสะท้อนแสงถอดก่อนแล้วกันเพื่อไม่ให้มันสะท้อนแสงพอดีมันมี ring light อยู่ตรงนี้ anyway แล้วเราโชว์สวยๆอยู่ตรงนี้นะคะ so these are the 4 things that you need to do every day. So I read an article, very interesting article from medium.com นะคะเป็นเว็บไซต์แล้วก็แอปพลิเคชันที่เราไปบ่อยมากนะคะเวลาเราอยากอ่านบทความอะไรดีๆทุกคนเข้าไปที่ medium.com ได้เลยนะคะ I think it's easy to read. I'm gonna put the link down below as usual. So these are 10 simple things that you can do today to become smarter.โอเคมีคนมาคอนเฟิร์มบอกว่าใส่ต่อเถอะแว่น anyway so I read this article but I'm gonna break them down to only 4 main things I think the rest you probably already know เนอะส่วนใหญ่มันจะมีบางข้อที่แบบรู้พอรู้อยู่แล้วเช่นนอนให้เยอะ exercise ให้มากขึ้นก็จะช่วยใช่ไหมคะ but I think 4 of these things are really really important มี4อย่างที่น่าอ่านแล้วน่ารู้สึกแบบ
this is very interesting เป็นไงบิว okay all right let's read it together real quick 1 second share screen okay here we go so this is the article yeah oops okay up okay so this is the article 10 simple things that you can do today to become smarter the secret lies in your daily habits เจอคำนี้อีกแล้วนิสัยนะคะ not how much time you have ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเรามีเวลาต่อวันมากแค่ไหนแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่าเราทำให้มันเป็นนิสัยได้มากแค่ไหนว้า yeah and this is written by Matthew Royce I think okay let's read it together A little bit of effort can take you a long way. Getting smarter doesn't involve a huge time commitment. It starts by how you feed your brain. How you feed your brain สิ่งที่เราเอาเข้าสมองไป That's the key to becoming smarter. And just like success, becoming smarter doesn't happen overnight. อะไรก็ตามที่เราต้องการบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่ทำได้แล้วแบบทำปุ๊บแล้วเกิดขึ้นทำวันนี้แล้วได้ผลพรุ่งนี้เลย It's not anything that comes easy is not gonna last that very long so nothing worth having comes overnight นะคะ It doesn't happen overnight มันไม่ได้เกิดขึ้นภายในแบบทำวันนี้พรุ่งนี้ตื่นมาดีขึ้นเลยนะคะ so the key is to train your brain to adapt to new perspectives situations and information อันนี้น่าสนใจมากนะคะ so it's not really about you were born smart born genius or then you have this much IQ it's about how you can do the brain exercise how can you train your brain in the way that it can change it can accommodate it can adapt to new ideas it can think something through think something thoroughly take new information unlearn something old, relearn something new, learn quickly, learn critically, all these things. So you will get smarter over time, but it takes daily grind. เนาะมันเกิดจากความพยายามทุกวัน to get there. So it's not about doing things for 1 or 2 days. It's about doing things repeatedly. ทำซ้ำๆเนี่ยทุกนัดพูดบ่อยจนทุกคนอาจจะเบื่อแล้วเนี่ย but it comes down to the habits. จริงๆมันเขาเขียนไว้10 อย่างแต่ว่าวันนี้นะโชว์หลักๆอันนี้นะคะ let's read together so the first thing is share what you learn อันนี้น่าสนใจมากนะคะ the first thing is to share what you learn so whatever you learn cooking new languages trading cryptocurrency health interpersonal skill whatever you're learning if you share with other people you tend to understand it more deeply มันเหมือนตกผลึกมากกว่า to learn you have to teach others about what you learn นะคะให้ไปสอนคนอื่นนะคะ if you really learn something you have to digest it and teach it to others share your thoughts via your blog or website or social media start a YouTube channel or podcast answer questions on Quora explain to others what you are learning เอาไปอธิบายเอาไปเขียนเอาไปแชร์ให้คนอื่นฟังนะคะ if you can't explain something simply you don't understand it well enough Albert Einstein เคยพูดไว้ I think that also Richard Feynman also said this ถ้าเราไม่สามารถอธิบายอะไรให้มันแบบง่ายๆแบบเด็กๆฟังแล้วเข้าใจได้แปลว่าเรายังเข้าใจมันไม่ดีพอนะคะ so this is not me saying it's Albert Einstein saying so explain something simply try to simplify it ทำให้มันเรียบง่ายทำยังไงโทษนะคะไม่ไกลไป you will better understand it yourself the key is to express what you know and how you think when you share you remember what you learn เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแชร์แบ่งปันความรู้นี่ออกไปเราจะจำได้มากกว่า communicate what you learn by writing capturing it via video or audio เนาะเล่าผ่านการเขียนหรือจะพูดผ่านวิดีโอ audio อะไรก็ได้เหมือนกัน It will help you become a better communicator and smarter เราจะสื่อสารได้ดีขึ้นแล้วก็เก่งเรื่องนั้นมากยิ่งขึ้น You remember what you are learning better มา so this is the first thing is to share what you learn แบ่งปันออกไปทีนี้my question to you the things that you are learning right now how can you share it แชร์ยังไงได้บ้าง maybe write on social media
teach to your friends, teach your kids, teach your partner, boyfriend, girlfriend. How can you share it? How can you share it? Let me know. I'm gonna go down and read your comments later on, but let me know how can you share it so we get some new ideas. Okay? So that's the first thing. ข้อแรกคือเราเรียนอะไรมาแบ่งปันออกไปแชร์ออกไปทำให้มันง่ายกับผู้อื่นได้มากที่สุดที่จะเข้าใจเรื่องนี้แล้วเราจะยิ่งตกผลึกกับเรื่องที่เราเรียนรู้นะคะ Okay, so that is the first thing. The second thing is very interesting. อันนี้ 8 hours of sleep ไม่เคยได้ Exercise, you know this. So I'm gonna jump to this one. Schedule time to think without distraction เป็นเรื่องที่ไม่เคยคิดมาก่อนเลย I never thought about this. I never thought that I need to schedule time to think because there are always things to do. มันต้องทำอะไรอยู่ตลอดเวลาเฮ้ยอยู่ดีจะมาแบบนั่งคิดลอยๆเฉยๆอย่างนี้หรอ It's a little bit weird, right? So let's read what it means. Yeah. Okay. So are you making time to reflect on your day and on your life or on things you have experienced? Reflecting on your day is something you shouldn't take for granted. การสะท้อนเรื่องราวความคิดความรู้สึกสิ่งที่เจอประสบการณ์ต่างๆเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่แบบเราจะไม่สมควรจะดูแคลนความสำคัญอะไรอย่างเงี้ยนะคะ make time to write journal and reflect เนาะต้องสะท้อน in our fast paced คืออะไรคะไปอย่างรวดเร็ว yeah it's important to slow down yeah it's important to slow down so thinking is an activity that has tremendous benefit on your success so you need some time to kind of like shut yourself off from distraction like your phone, your social media, and find a place where it's just you know, you alone, maybe going hiking, getting outdoors. So research shows that nature can make you kinder, happier, and more creative. แต่ตอนนี้ไปไหนไม่ได้เลย Anyway, so this is kind of like, it's kind of interesting idea, no? I don't know. When do you feel most, like when you have this creativity like kind of like woo มีแม้ช่วงเวลาไหนที่แบบอยู่ดีๆทุกคนก็แบบไอเดียพลั่งพลูออกมา when do you feel most creative when do you feel most creative any specific time of your day to me it might sound weird but to me I feel most creative when I'm alone driving without anything to think about I let my thoughts wander. That's when I feel most creative. Or when when I shower, when I take a shower. It's so weird. I usually come out of the shower box and feeling like, oh, I need to take this down. I need to note down this because it's something that I feel like, oh, I need to do this. I should do that. Maybe this is going like this, like that. ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นไหมมีช่วงเวลาไหนในชีวิตไหมที่แบบว่าอยู่ดีก็เป็นช่วงเวลาที่อยู่กับตัวเองแล้วไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่ดีก็จะมีไอเดียอะไรผุดๆโผล่ขึ้นมา Anything? My sister watching me how to cook. Oh, okay. That's good. Sharing with your sister, right? Teach through Zooms. Interesting. Very nice.Okay, never share it. It's okay, or maybe you can take a note as well, but it would be nice if you can share it. Post on Facebook. Okay, now I want to know, you guys, when do you feel most creative? มีคนบอกว่า when I work out at the gym, that's good. Same here. You mean when you take a shower? Take a bath? Okay, that's very interesting.Now you want to notice that time, yeah, and try to think about, okay, how can I repeat this kind of time or set this time where I can be more creative? They say I'm too busy. I don't, but there's gonna be days when I feel like I want to take some time off everything and just be with myself, meditate, journal, and that's when I come up with brilliant ideas.that I use now. For example, English Chitchat started, I think when I was driving somewhere pretty far, and I was driving and I remember that I couldn't stop and type.
so I use the voice texting and I was like English Chitchat talk 90% or something like that. I remember that, and usually great ideas come from when I'm not thinking anything or I'm not distracted by anything. Meditate. That's right, Patty. That's cool. Okay. Eat. Okay. เราต้องกองทัพต้องเดินด้วยท้องนะฮะ Okay. Now the next thing. Let's read. Okay. Ooh, ปุ่มเยอะไปหมดเลย Actually, there are two different thing and mindset. We already talked about this multiple times, so I'm going to skip that, skip this, and I'm going to go to this part. Okay. Read more. And I put this together with read and write because I feel like it's connected somehow. No? ก็คือถ้าเราอ่านเยอะเขียนเยอะขึ้นเราก็จะมีอะไรออกมามากยิ่งขึ้น input มากขึ้น output มากยิ่งขึ้น The thing about reading is that you need concentration and that is a good training for your brain. Yeah. So read more. Reading should be a top priority. Yeah. So how can we make reading a serious habit ทำยังไงให้เราอ่านหนังสือได้อย่างแบบเป็นนิสัยเนาะ Exercise is nourishment คือการดูแลรักษา to your body. Yeah. So if you want to have a healthy body, a muscular body, then you need to exercise. But the same thing, not but likewise, the same things can be said about reading. Reading is nourishment for your brain. So if you want to have a sexy brain, if you want to have the brain that is more capable to think through, to think critically, to be strong, then you need to feed them with good stuff, right? So if you really think about it, what you say, write, or think about comes from what you read or what you learn from other people, maybe, right? If you make reading a habit, an ingrained habit, your intellect will be enriched. Simple enough. But somehow I feel like it's connected to write, no? นะว่ามันก็เชื่อมกัน ถ้าสมมุติว่าเราเอาสิ่งที่อ่านเนี่ยมาเขียนได้ด้วยมันก็จะยิ่งจดจำได้ดีขึ้นด้วยนะคะ Write what you learn. Take a couple minutes, เนาะประมาณสัก3-4 นาทีนะคะ every day to reflect about what you learned today เมื่อกี้มีคนบอกว่าอาจจะไม่ได้แชร์แต่เขียนนี่ก็ช่วยได้แล้วนะคะ it will boost your brain power มันจะช่วยเพิ่มพลังสมองนะคะ so writing is actually a learned skill นะคะมันเป็นไม่ใช่ว่าโอ้ยฉันเกิดมาเขียนได้ดีเลยนะคะเป็นทักษะที่เรียนรู้ได้ that you can master over time. Good writing is all about your desire, your effort, and your will ความตั้งใจ to clearly communicate your ideas. Writing helps you become a better thinker คือเราต้อง process ข้อมูลนั้นก่อนแล้วถึงจะเขียนออกมาได้เพราะฉะนั้นการ process ข้อมูลนั้นเขียนออกมาเป็นคำที่มันเข้าใจได้เนี่ยมันคือ process ของการเรียนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ train สมองนะคะ Okay and one last thing is to ask smarter and better questions นะคะอันนี้เป็นข้อสุดท้ายใน4ข้อนะคะ ask smarter and better questions นะคะ I think it's quite interesting because sometimes we feel like we didn't think about asking question มันดูเหมือนกับฉันต้องอ่านฉันต้องเขียนนะมันโอเคแล้ว but why asking questions here he said one of the best ways to learn and become smarter is by asking great questions. Yeah. So professionals like litigators อันนี้คือคล้ายๆ lawyers แต่เป็นเหมือนทนายความผู้ดำเนินคดีsomething like lawyers, yeah. But you are the one that not protect but like do the case for the clients เนาะก็คือคล้ายๆทนายความนะคะผู้ดำเนินคดี or something like that I think so and เขาเรียกอะไรทนายความพิจารณาคดีที่มุ่งเน้นเป็นตัวแทนลูกค้าตัวแทนกฎหมาย something like that journalists and doctors are taught how to ask questions and this essential part of their training and job it is an essential part of your day. Is it an essential part of your day? So if you keep asking a lot of questions, not only for other people, but also to yourself, the art and science of questioning is a skill that requires practice and training. Yeah. So the way you ask questions, structure a question, and the tone and the body language you use when you ask a question all matter.
มีความสำคัญหมดเลยนะคะการถามคำถามแล้วทำยังไงถามแบบนี้ถามแล้วเอาอันนี้ถามอันนี้ก่อนแล้วค่อยมาถามอันนี้ all these things really matter these factors control the quality of information you receive in return after asking a question ถามคำถามที่ดีก็จะมีโอกาสที่จะได้คำตอบที่ดีหรือได้ข้อมูลที่ดีเข้ามา to become smarter you need to ask better questions so these are the 4 things แต่ว่าถ้าใครอยากอ่านทั้ง10อย่างนะคะ if you want to read these 10 things yeah I put the link down below นะคะแอดมินที่น่ารักของเราเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ interesting easy to read อันนี้อ่านง่ายนะคะเป็นบทความที่อ่านง่ายโอเคall right yeah I think most of the time and this I learned in high school and I'm thankful for the teachers and friends that help me ask better questions and some of the things that it's kind of like you know like questions like why do we need to have this thing why do we do this first after this how to overcome this how can we do this in a way that it kind of like shortcut the process or something like that all these questions if you ask often not only to others but also to yourself you usually could have a chance of coming up with a better answer นะคะ okay now let's talk it's discussion time so all the 4 things once again let me repeat it a little bit share what you learn นะคะ the second thing is schedule time to think without distraction คือไม่มีสิ่งmaybe before sleep taking a shower driving somewhere far hiking whatever eating read and write more obviously and asking smarter and better questions now I want to know about you guys maybe it didn't fit into these 4 or if it is just let me know what can you do today that you can do right now to become smarter let me know what can you do today right now that's simple enough คือไม่จำเป็นจะต้องแบบฉันจะต้องไปเรียนปริญญาโท I have to go take a master degree or PhD to become smarter but something simple that anyone and you are doing every single day I like to think that meditation also helped me I think the clarity in my brain and my mind helps me become smarter maybe แหมพูดเหมือน smart มากเลย so this is today's reading สำหรับใครที่อยากไปอ่านนะคะ interesting one watching movie very interesting what kind of movies let me know มันมีอะไรนะ Squid Game I think Squid Game right reading what are you reading right now I'm reading a lot of books right now actually อยากให้ได้อ่านเขาชั่วโมงขายของโดยที่เขาไม่ได้ให้ช่วยขายอีกแล้ว if you like stuff about thinking critically unlearn relearn you know adaptability all these things think again by Adam Grant super good เหมือนอ่านทีละนิดyeah Netflix is the best English room for me absolutely these days ไม่ค่อยได้เข้าไป Netflix แล้วไม่ได้เข้าไปนานมากแล้วไม่มีเวลาเข้าไปดูมันเลยนะดราม่าแล้ว okay realize intensity sounds really deep but can you elaborate more I have no idea what it is can you teach me learn about what you're interested in that's amazing watching ฝรั่งอังโม make me smarter ขอบคุณค่ะรู้สึกผิดเลยเราสมาร์ทพอไหม okay yeah thank you I'm trying to learn more and the wonderful thing about this is that this live English Chitchat every single week I like that we get to have dialogues and discussion like this so it's not me teaching you guys things but we discussing things and using English at the same time เขาโฆษณาตัวเอง reading novels wow to admit I'm really bad at reading novels I'll be reading a few pages and we're like ไม่เคยอ่านนิยายได้เลยbut I should try maybe
listening to music, relax, getting some time to think, learning new languages, learning second and third and fourth languages. Actually, there are a lot of research that shows that if you learn new languages, it's actually help with brain neuroplasticity. ฟังดูเท่ไหมล่ะ มันถ้าเรียนภาษาใหม่ๆเนี่ยนอกจากที่เราจะได้ภาษาแล้วเนี่ยมันทำให้เหมือนสมองมันปรับตัวกับการเรียนรู้ข้อมูลเซตข้อมูลใหม่ด้วยพอมันปรับตัวใหม่ๆเนี่ยมันก็จะเหมือน spark ตัวเขาเรียกอะไรนะ neural connection น่ะเมื่อไหร่ที่แบบเราใส่อะไรเข้าไปเยอะๆหรือพยายามคิดเยอะๆแบบเหมือนแบบสร้างกล้ามเนื้อค่ะยิ่งกล้ามยิ่งแบบว่าเขาเรียกอะไรนะออกกำลังกายหนักหรือแบบอะไรพวกอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งกล้ามโตใช่ไหมit's the same thing for brain I think with learning about psychology this is like the things that we learn yeah? Okay why is it super hot in here ทำไมมันร้อนขนาดนี้หรือว่าเราไฮไป Okay following someone smart like you oh I don't know if I deserve this comment but thank you เดี๋ยวนะขอใส่แว่นก่อนเดี๋ยวดูไม่สมาร์ท ถึงเราจะไม่สมาร์ทแต่ว่าถ้าหน้าเราสมาร์ทเราก็ดูสมาร์ทได้นะคะโอเค playing games absolutely note down what I've learned including today yeah reading is the best part watching Lalisa reading comments I know the wonderful thing about YouTube and today's technology is that you can read about people's opinion expression on literally everything ทุกอย่างที่เราเนี่ยไลฟ์ตอนนี้ MV บทความ Facebook post Twitter อะไรพวกเนี้ยค่ะเน้นไปอ่านพวก reaction ของคนแล้วเราจะเรียนรู้วิธีในการแบบเฮ้ยถ้าเราต้องการบอกโอ้โหลิซ่าสุดปังอะไรเงี้ยฝรั่งเขาใช้คำว่าอะไรแบบนี้ก็จะช่วยให้เราสื่อสารได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็รู้วิธีที่จะ express ความคิดความรู้สึกได้ดีขึ้นนะคะ cartoons reading cartoons watching videos like yours you guys are too nice and too kind I'm gonna cry right now watching series keep practicing that's exactly right you're 100% right cooking growing plants listening to podcast listening to me during cardio workout to me โห motivate เลยใช่ไหมโหยังไม่เคยลองเลยอ่ะเดี๋ยวต้องลองฟังตัวเองตอน cardio บ้าง learn new things every day absolutely tips and tricks from others people you know what one thing that I've learned is that if you learn something and if you are there are specific levels of information นะคะเวลาที่เราเรียนรู้อะไรเนี่ยมันจะมีเลเวลของความ deep ความยากของการเรียนถ้าเรารับแค่ข้อมูล1 2 3เนี่ยว่าเป็นแบบนี้1 2 3 passively เอาข้อมูลจดจำข้อมูลมาเนี่ยมันจะ exercise ได้ประมาณหนึ่งคือเราจะได้ฝึกสมองแค่ประมาณหนึ่งจำได้ก็ดีไปจำไม่ได้ก็หายไปอันนี้เลเวลแบบ basic สุดอยู่ตรงนี้นะแต่ถ้าเกิดมันขึ้นมาอีกเลเวลนึงเนี่ยคือการเรียนรู้วิธีอะไรบางอย่าง how to อะไรบางอย่างแล้วเอามาปรับของตัวเองคือต้อง incorporate ข้อมูลนั้นแล้วมาปรับ action เนี่ยอันเนี้ยจะเป็นเลเวลที่สูงกว่านะคะเพราะฉะนั้นคนที่เรียนรู้วิธีการมากกว่าแค่ข้อมูลวิธีการว่ามันทำยังไงมันคือ process แบบนี้มันต้องใช้ thinking pattern มันต้องใช้ thinking process ที่เยอะกว่าเนาะเพราะฉะนั้น when you learn don't only learn information and take in whatever information received it could be wrong I could be wrong anybody could be wrong any books you read could be wrong but if you are equipped with the ability to think the ability to okay I learned this let me try if it's work okay I learned this does it make sense to me let me experiment on it ถ้าเกิดสมมุติเราสามารถ develop มันมากกว่าข้อมูลมันคือทักษะ
เนาะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติสิ่งที่เราเรียนรู้เนี่ยมันคือในระดับทักษะของการปรับการเรียนรู้วิธีที่เราทำสิ่งต่างๆเนี่ยอันเนี้ยจะเป็นอีกขั้นหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ I think I want to always emphasize สิ่งที่เราพูดตลอดในฝรั่งอ่ะหมอคือ don't only learn subject verb object this verb equal to this now it's good it's important but also at the same time you need to be equipped with the skills to use thatนะคะเพราะสุดท้ายถ้าเรามีข้อมูลเยอะแต่เราไม่มีสกิลในการเอาพวกนี้ไปใช้ไม่ไป Does it make sense? Am I making any sense? Yeah โอเคโอ้วันนี้คอมเมนต์เยอะเลย talking with new people ชอบมาก I really like talking to new people and learning so many different things I just talk I don't know if anybody but I just เฮ้ยคือพูดไม่ทัน I just talk with พี่ปอนยาคอบเซน the other day and for the new episode of the Lesson Learned so please stay tuned นะคะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับพี่ปอนนะคะ I such a big fan of her and I learned so much within like of course like 1 or 2 hours I feel like I got new perspective on things I got so many things that I get to reflect on and learn more and change the ways I do things and that's just marvelous I love my job okay trying to read song relates okay for language learning right come listen to this page oh and you are so beautiful okay stay consistent absolutely listen to Kana when I have time you guys are too sweet thank you musical instrument playing music right watching TV okay reading the books meditate listen to English on YouTube on Facebook that's amazing that's amazing ไม่เสียงดีมากเลยค่ะไม่นี่นะคะไฟล์678จาก Advanced Photo System ขอบพระคุณค่ะ โอเคโอเค interesting where was I อย่างอื่นก่อนที่จะสลัดต้องมีสมาธิให้ได้ก่อนนะคะ anyway it is time นะคะมาถึงเวลาแล้วก่อนแต่ก่อนที่เราจะประกาศรางวัลจากโบลอนนิดนึงนะคะแว่นที่น่าใส่อยู่ตรงนี้นะคะมาจากแบรนด์ที่ชื่อว่าโอ้ยมองเห็นไหมอะโบลอนค่ะเย้คุณเคยเห็นหรือเปล่าที่ยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์ถามแค่นี้ว่ายาย่ากับคณะต่างกันตรงไหนเอาปากกามาวงถามแค่นี้ ทุกคนบอกว่าเอาสีมาลาดเลยดีกว่าคือทั้งหมดเลยนะ anyway before ก่อนที่เราจะประกาศของรางวัลของขวัญพิเศษที่โบลอนจะมอบให้กับทุกๆคนที่ดูไลฟ์ Facebook และ YouTube อยู่ตอนนี้นะคะคณะขออนุญาตเตือนทุกคนนิดนึงสำหรับใครที่อยากเรียนด้วยกัน for those who want to learn with us นะคะเรามีโปรพิเศษของเดือนกันยายนนี้ซึ่งเหลืออีก3วันนะคะ3วันสุดท้ายนะคะที่เราจะมีโค้ดพิเศษลดสูงสุดเนาะสำหรับใครที่ลงคอร์สใดก็ตามบนเว็บไซต์กับเรานะคะเราจะมีโค้ดลดสูงสุดนี่นะคะ200 700 1,000 ไปจนถึงสูงสุดคือ 2,000 บาทเลยสำหรับใครที่อยากเรียนด้วยกันอยู่แล้วนะคะก็อย่าลืมไปใช้โค้ดนี้ด้วยเพราะว่าหลายๆคนดีนะทักมาก่อนเราจะได้บอกว่าโอเคใส่โค้ดนี้นะคะถ้าสนใจโค้ดคอร์สนี้มันจะได้ลดทันทีคือไม่ว่าจะลงคอร์สอะไรมันมีลดหมดนะคะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ตั้งใจลง1คอร์ส2คอร์ส3คอร์สอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะลองเช็คก่อนว่ามันมีส่วนลดแบบนี้อยู่นะคะแล้วก็ใส่โค้ด gift เป็นของรางวัลฉลอง400,000 followers บน Facebook ของเรานะคะใช้ได้กับทั้งคอร์ส Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำ Speak brilliantly นะคะแล้วก็ English for career development นะคะอันนี้yeah, that's all I have to say. I feel like I have a lot to say. Anyway, another thing that I really have to say, guys, สำหรับใครที่โรงเรียนของเรานะคะเราจะมีคอร์สสำหรับปูพื้นฐานเนาะ conversation พูดฝรั่งได้ดังเสก conversation สนทนาลื่นไหลมั่นใจ100% pronunciation พูดเหมือนเด็กออกเสียงเป๊ะเวอร์นะคะแล้วก็ think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำทุกคนคะนายอยากจะเน้นนิดหนึ่งนะสำหรับใครที่โรงเรียนกับฝรั่งอังมอก่อนที่จะลงเรียนฟังนะแป๊บหนึ่งขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ
ใครที่จะลงเรียนกับเราโดยเฉพาะนะอย่างที่บอกในเรื่องของวิธีการฝึกเนี่ยโดยเฉพาะคอร์ส Think in English คิดเป็นภาษาอังกฤษพูดได้คล่องไม่ต้องท่องจำเนี่ยคือคอร์สอื่นๆเนี่ยมันจะมีเนื้อหาอื่นๆสอนประโยคสอนการออกเสียงสอนกฎการใช้ภาษาด้วยนะคะ Think English เป็นคอร์สที่เล็กที่สุดนะคะเป็นคอร์สที่ brief ที่สุดสำหรับคนที่เรียนกับฝรั่งอังมอมันเป็นอย่างนี้ Think English จะเน้นเฉพาะวิธีการฝึกภาษาเป็นหลักนะคะวิธีการฝึกภาษาให้ work เพราะถ้าวิธีเดิมที่เราฝึกมาแล้วมัน work เราคงพูดได้คล่องไปแล้วถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเราสอนวิธีการเรียนและการฝึกภาษาแต่ส่วนใหญ่คอร์สทั้งหมดของฝรั่งอังมออันนี้เป็นข้ออันนี้ของฝรั่งอังมอเลยนะคือสิ่งที่คณะทำได้ในฐานะคนสอนเนี่ยคือการให้ข้อมูลนะคะว่าอันนี้คือสิ่งที่ควรต้องรู้ภาษาอังกฤษอันนี้มันจะออกอย่างนี้นะถ้าประโยคที่เราเรียนจะต้องพูดแบบนี้นะวิธีการเรียนมันทำแบบนี้1 2 3นะถ้าจำคำศัพท์แบบนี้ถ้าท่องไปมันจะจำไม่ได้นะแต่ถ้าต้องการให้จำได้ต้องทำแบบนี้1 2 3 4แต่สิ่งที่น้าทำแทนไม่ได้อันนี้ทำแทนไม่ได้จริงๆถ้าทำได้ทำให้ไปแล้วนะคะทำไม่ได้ต่อให้เป็นแฟนก็ทำแทนไม่ได้นะคะถ้าคือน้าอยากให้ทุกคนเก่งมากๆเลยแต่ในขั้นตอนของการลงมือทำเนี่ยขั้นตอนของการเอาวิธีเหล่านี้ไปฝึกฟังว่าฉันจะฟังเพลงแบบนี้ฉันจะฟังเพลงทุกวันถ้าฉันจะท่องคำศัพท์ฉันจะท่องแบบนี้ถ้าฉันจะจำคำศัพท์นี้จากหนังเรื่องนี้ฉันจะต้องจดมันแบบนี้อันนี้ทำแทนไม่ได้จริงๆมันคือ process ของการสร้างทักษะที่มันเป็นของใครของมันน่ะ you get the point so I can only go as far as giving you the information you need the steps you need to take มันเหมือนออกกำลังกายทุกคนแล้วนะบอกทุกคนว่าทุกคนคะออกกำลังกายท่านี้นะคะแล้วก็ท่านี้แล้วก็ท่านี้ค่ะแต่ว่าน้าไม่สามารถยกมือแทนทุกคนได้ทุกคนเข้าใจไหมคะ so that's what something that I really want to emphasize again and again the result comes after you took the action นะคะ it's not come after listening to me and getting the information does it make sense so there are two different set of process you get the information you know how to do it and you do what it takes right เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่นาให้ได้คือวิธีในการเรียนรู้และสิ่งที่ต้องรู้นะคะแต่ขั้นตอนการลงมือทำเราต้องเกิดจากการทำด้วยตัวเองอันนี้อยากทำแทนให้แต่ทำไม่ได้จริงเชื่อเถอะว่า I would do everything it takes for you to get better and learn better why would I not want you to get the skills yeah if you are okay with this ช่วยใครเข้าใจตรงนี้นะพูดรู้เรื่องช่วยพิมพ์โอเคมาหน่อยได้ไหมคะ I want to make sure that it makes sense ทักษะไม่เกิดจากการฟังนะเฉยๆนะ it's just me showing you how to do it step by step and we do it together yeah but it happens only after you took the action and I can't take the action for youถ้าใครโอเคช่วยโอเคนั่น I feel like it might not be clear for everyone so I need to clarify this again and again and I think I made it clear in every course of ฝรั่งอังมอ already but I just want to make it clear again สำหรับใครก็ตามที่ตามเรานะอยากให้ชัดตรงนี้นะคะโอเคถ้าใครโอเคพิมพ์โอเคเลยนะน่าจะได้รู้ว่านะพูดรู้เรื่องนะคะ and then we also have course about สำหรับใครที่ต้องใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการทำงานนะคะเราจะมี English for Career Development นะคะเป็นภาษาอังกฤษสำหรับการ email writing job interview business negotiation giving feedback conversation at work ทั้งหมดเพื่อใช้ภาษาให้โปรขึ้น English for Career Development และสำหรับใครที่ต้อง present เป็นภาษาอังกฤษกับคนเยอะๆต้องพูดต่อหน้าคนเยอะๆแล้วต้องการพูดให้ได้แบบโปรนะคะ speak brilliantly นะคะแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเอาภาษาอังกฤษที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยในระดับที่เราสื่อสารได้แล้วเนี่ยไปสอนไปเป็นติวเตอร์ไปส่งต่อให้กับคนอื่นนะคะหรือว่าทำอาชีพเสริมก็แล้วแต่ teach English it's cool นะคะ you okay all good all right got it it's much easier trust me it's much easier to teach you subject verb verb object ภาษาอังกฤษมี10กฎด้วยกันนะคะ10กฎทำแบบนี้นะคะ but you will only know you can Google it you can Google it you don't have to take these courses you don't have to you can also get it from YouTube you don't have to take my courses no need if you want to know about any tenses you can always Google it it's there right so that's what I meant
it is to learn how to do it and then we do it okay all right anyway tan tararan tan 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 สำหรับท่านใดที่ติดตามเรามาถึงจุดนี้นะคะเราจะแจกของขวัญแล้วนะคะเราจะมอบส่วนลดค่ะอันนี้ต้องขอบคุณโบลอนมากๆเลยนะคะที่เมตตากรุณานะคะใจดีมอบส่วนลดนะคะสำหรับใครก็ตามที่ต้องการแว่นนะคะแว่นกรอบแว่นของโบลอนนะคะแล้วก็มันจะมีเลนส์แบบนี้ต้องใส่ให้ดูด้วยเดี๋ยวไม่เชื่อว่ามันสวยจริงๆโหมันดีมากทุกคนปกติใส่แว่นอะไรแล้วไม่เคยติดตาได้เลยนะ but yes so this is กรอบแว่นโบลอนนะคะแล้วก็พร้อมเลนส์ป้องกันแสงบลูไลท์สำหรับใครที่ต้องนั่งหน้าจอนานๆต้องทำงานเรียนออนไลน์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่ work from home แล้วต้องอยู่กับหน้าจอตลอดเวลาเนอะเรารู้สึกว่าอยาก protect ตานะคะโบลอนก็มอบของขวัญพิเศษเป็นส่วนลดพิเศษนะคะ 3,200 บาทสำหรับใครก็ตามที่ต้องการไปตัดแว่นแล้วใช้กรอบของโบลอนแบบนี้นะคะบวกกับเลนส์ป้องกันแสงนะคะง่ายๆเลยค่ะกติกาก็คือ like ไลฟ์นี้แชร์ไลฟ์นี้แล้วก็แคปหน้าจอไลฟ์นี้แสดงแคปหน้าจอไลฟ์นี้เดี๋ยวนะขอทำท่าก่อนเดี๋ยวไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนจะต้องแคปหน้าจอตอนนั้นอะไรทำท่าก่อนเย่แคปยังเย่ so แคปหน้าจอไลฟ์นี้นะคะว่าเข้ามาดูและติดตามฝรั่งอังมอไม่ว่าจะจาก Facebook หรือ YouTube นะคะแล้วก็เอาตรงนี้ไปให้กับทางร้าน The Next นะคะร้าน The Next ได้ทุกสาขาทั่วประเทศไทยเลยนะคะอันนี้สามารถใช้ได้ตลอดเดือนตุลาคมเลยมีเวลาเมื่อไหร่ที่เราอยากที่จะไปตัดแว่นแบบนี้นะคะเพื่อที่จะอะไรนะprotect สายตาของเรา protect ตาของเรานะคะแล้วก็ใช้กรอบแบบนี้ก็สามารถไปที่ร้าน The Next นะซึ่งเดี๋ยวนะส่งลิงก์ให้นะคะลิงก์สามารถเช็คได้ว่าสามารถเช็คได้ว่าร้าน The Next มีที่ไหนบ้างใกล้บ้านเรานะคะเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นะสำหรับใครที่เข้ามาดูไลฟ์นี้แล้วแคปหน้าจอกดไลค์กดแชร์แคปหน้าจอเสร็จแล้วเก็บไว้เมื่อไหร่ก็ตามในเดือนตุลาคมนี้นะภายในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นะคะหรือจะไปก่อนเลยก็ได้ถ้าพรุ่งนี้ไปได้เลยก็ไปได้เลยก็ได้นะคะไปที่ร้าน The Next ทุกสาขาทั่วประเทศไทยแล้วก็บอกว่าเป็นแฟนฝรั่งอังมอค่ะแล้วก็เอาหน้าจอไปให้เขาดูนะคะรับส่วนลดจากกรอบโบลอนอันนี้ไป 3,200 บาทเลยนะคะแคปยังเดี๋ยวหน้ามันต้องออกมาเป็นแบบ anyway สามารถเช็คได้จากลิงก์นี้นะคะอยากได้จัดไปเลยค่ะคุณชื่นใช่ไหมคะจัดไปเลยค่ะน่าดูคอแห้งแล้วเหรอคะ ฉันอินไปหน่อยนะคะโทษทีค่ะโอเค make sense all cool แคปยังคะนี่แคปมาประมาณ30กว่ารอบแล้วทุกคนบอกนะคะanyway สำหรับใครก็ตามที่วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะแบรนด์เนาะโบลอนด้วยนะคะเขาไม่ได้ให้พูดให้นะแต่ว่านะอยากจะบอกจริงๆว่ามันใส่สบายมากๆเลยอ่ะ มันเป็นแว่นที่ใส่ติดตามากๆ I have of course glasses but I'm not wearing it that much because I feel like it's a little bit uncomfortable but they make it super comfortable for me to wear so thank you so much นะคะ for sending these cool glasses นะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะโบลอนที่ส่งแว่นที่น่ารักดูดีมีสกุลรุนชาติดูแล้วใส่แล้วดูอาจจะยังไม่สมาร์ทแต่ว่า look smarter already นะคะโอเค alright sounds good all good to you anyway so I think that should be very much it for today once again ขอบคุณโบลอนนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะที่ติดตามไลฟ์กันมาตลอดไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook หรือ YouTube นะคะ I think on the way to become smarter and smarter every day just like the article said is always to มันเบามากแม่บอกว่าย้ำเข้าไปว่ามันเบามากโหนี่มันอีกนิดนึงมันตีปีกบินไปได้แล้วนะ ดีจริงดีจริงซึ่งจริงๆมันมีอีกอันนึงอีกอันนึงด้วยอยากใส่ให้ดูมากแต่ว่าเดี๋ยวจะดูเป็นการแบบอวดเกินไป แต่ว่าเดี๋ยวทุกไลฟ์ดิฉันก็จะใส่มาอย่างนี้นะคะแชร์ที่เฟซถ้ามาจาก YouTube
กดไลค์แล้วแคปหน้าจอก็ได้ค่ะนะคะถ้ามาจาก YouTube กดไลค์วิดีโอนี้แล้วแคปหน้าจอไปนะคะแคปหน้าจอไปว่าไลฟ์นี้นะติดตามฝรั่งอังม้อมานะแล้วก็เอาไปโชว์ที่ร้านได้เลยนะคะเอ้ยผมแคปโดนหน้าแรกที่บอกสวยหรือเปล่าถ้าไม่สวยคือกลับไปแคปใหม่ไม่งั้นร้าน The Next คือจะตกใจว่าอ้าวนี่เขาติดตามเพจคนบ้ากัน Anyway thank you so much you guys ก่อนจากการรู้ว่าช่วงนี้ I know that it's I don't know if it's a difficult time for you but it's been a very busy and hectic time for me so what we're gonna do is we're gonna send the heart เราจะส่งหัวใจให้แก่กันก่อนจากกันในวันนี้มานะส่งหัวใจให้ก่อนเลยปิ้ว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 โอเคใครอยากส่งกำลังใจให้กันส่งหัวใจมาได้เลยนะคะ Anyway if you like this episode of English Chitchat please leave a like share this with your friend and family to practice listening and interacting in English and together we can get over our fear of making mistakes and just trying to use English if you would like to follow us on other social media channels we have Facebook YouTube Instagram TikTok Line official that's it I think that's it and if you have any questions or anything ไม่ว่าจะเป็นในที่ถ้าโรงเรียนไปแล้วหรือไม่เข้าใจตรงไหนวิธีตรงไหนอะไรยังไงหรือต้องการสนใจเรียนอะไรยังไงแล้วไม่มั่นใจว่าเราเหมาะกับอะไรสามารถทัก Line Official หรือ Facebook Chat เข้ามาคุยกันได้ตลอดเลยนะคะแอดมินของเราก็คือพร้อมให้ความช่วยเหลือตลอดเวลาเลยเนาะเพราะฉะนั้นเข้ามาคุยแล้วก็รับข้อมูลไปได้เต็มที่ก่อนที่จะตัดสินใจหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะหรือว่าถ้าใครที่ต้องการติดตามเราทุกช่องทางเพื่อให้ว่าไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆแบบนี้ เคลมเองนะการเรียนรู้ดีๆแบบนี้นะคะสามารถที่จะติดตามเราได้ทุกช่องทางเลยเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะคะส่งหัวใจค่ะปิ้ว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  Thank you so much you guys for always being with me you guys are super sweet and super supportive and I couldn't be more grateful so yeah thank you so much have a good night for today and that's it for English Chit Chat good night บ๊ายบายสวัสดีนะคะอย่าลืมแคปหน้าจอแล้วไปรับ 3,200 บาทส่วนลดนั้นนะคะบ๊ายบาย thank you